দেখিছে যে অহা বছৰ আমি গোৱাত যাম, ছুইজাৰলেণ্ড যাম, বা তেনেকুৱা মৰিচাছ যাম, বা তেনেকুৱা কোনোবা ঠাইত, লণ্ডন, আমেৰিকা যাম বুলি যদি কোনোবাই ভাবিছে, মই আজি এইখন ফাট বিহুৰ মঞ্চৰ পৰা তেওঁলোকক ক'ব খোজো, আপোনালোক ঢকুৱাখনালৈ আহক, ফাট বিহু চাওক। আচল বিহু কি, ফাট বিহু কি, বিহুৰ প্ৰতি মানুহৰ, আমাৰ অসমীয়াৰ তেজে তেজে সোমাই থকা বিহু কাক কয়, বিহুক কেনেকে সন্মান জনাব লাগে, সেই কথাখিনি ঢকুৱাখনাবাসী ৰাইজৰ পৰা আপোনালোকে শিকক। Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo Mising Oma channel sopé. Sék sék ngok channel sém subscribe mada appíng subscribe bilang please. Okké ngolu supak lendung Mogori Sapori silo Pator Bihu last day. Last longébo silo kangkol gídak. Ngolu jungoli kumsé appíng kangkol gídak. Okko okko lejin appíng tongkan appíng kabilang. Bye bye. Supak tomtom kokki, tomtom no gínam dé, tomtom যোৱাৰ মজাই বেলেগ। Ei, appíng írpongké gíyé, ami plus gari bomabo silo, ami silo tomtom kokki gíyébo. Édé bona, okko okko lé appíng tongkan bombiyé. Lennadung, lennam gela gíyébo, jungoli gídang sin lennadung. Okké lennadung bona. Channel subscribe mada appíng subscribe bilang, like bilang, share bilang. Pak gíyébo. Okké tomtom dugadubo. Lennadung. Tomtom rokilung. Bo, ngolu pak gíyébo. Gídakbo pak. Ujung ujung ajo kayalung. Tomtom nok gíyé. Ya, bulu video dém kai kuber. Kai, kai, kai. Lomto. Ngolukké supak gídakbo. Ngolukké Moni barsalubo. Gídakbo, tomtom kokki, jungoli kumsé, sarijoni pare. Obo kabegé ma. Kammo. Tomtom kokki gídak. Alam nelamé tongkan po. Appíng gídak. Tomtom okko lényan appíng tongkan bomi appíng kabilang. Sa. Makeup sel gitu di katai be. Oh. Gídakbo na supak. Tomtom lok gínam dé mosti adai. Bora gasar gasar la. Ami pil gari bomtoma silo ami pila. Milbong gídara. Milbong gídara okolé mapagil kasé ami pila ngolu nang sarijoni gídakbo na tomtom kokki. Aru tomtom kokki bora gasar yuda ansila. Ada ronga mora gípoda. Supak kato. Yupta yupta la gídakbo na tomtom so. Ngo yubiyé kinkuma. Kotka kotka la. Yubiyé. Yo yumném tongkan bidé ké. Amo to tongkan yo. Tongkan yo. Magum lang kana kute. Oh, koko mehan kapa ba ye. Kudela bela do dogel gíyéko. Sino apiném dokumabo, bollong dopagol gel gíyéko. Nya nonné ké okkom ren. Nonné dan dé poisa bomna irang nonné ké poisa ngamai. ঢকুৱাখনা town Tiniali. Silong kintu ngo town Tiniali émna. Okké, lété kokki gípadung, alé kokki, okké, tomtom dungma manda sokké, police dak apkuda. Traffic jam. Okola, ada tani dé. Ngela gíto, wah. Dada kidang na bida. Gari, bike, taniyé, taniyém kayéné, gariyém kayéné. Main gate do gípíla toma, mipil ngolu gísek gírek lagída. Majote sok gísekla. Olop gísek aipé mote dakko mipil gísek lagídung. Gísek mílo, gísek gírek lagímílo ané no yara, mipil gísek gírek lagídung. Ajjo ajjok gípíng sadubo. Ajjoko duda. Ajjok duda gípíngpé. Ala té kimane noluk party dé? Ngodan lété kikabo. Procession yamdung supak. Ajjoko léngkan popé. এইফালে, এইফালে, এইফালে এবাৰ। চাই দিয়ক এপাক, তললে মূৰ কৰিব নালাগে। Tanié, tanié, ajjaro tanié. Finally gate পাইছোঁ এতিয়া। Tanié, tanié, ajjaro tanima. Tanié, tanié, gorom. Sé bona Mogori Sapori pat bihu ikodé, party kodé. Kala, kala, gíto, ngolu magap langkuma ré, siddí tani sé ngolu magap langkuma. Ngolu kídar sé bag bel dung. ভাল ভাল বেগ, ধুনীয়া ধুনীয়া বেগ, মাত্ৰ 100 টকা। 100 টকা, 100 টকা, 100 টকা। ভাল বেগ, ডাঙৰ বেগ, ধুনীয়া বেগ। 100 টকা। party sai pattara dung dé. ওলাই অহাটো সম্ভৱপৰ নহয়। কোনোবাই যদি ভাবিছে যে অহা বছৰলৈ গোৱা যাম, ছুইজাৰলেণ্ড যাম, বা তেনেকুৱা মৰিচাছ যাম, বা তেনেকুৱা কোনোবা ঠাইত, লণ্ডন, আমেৰিকা যাম বুলি যদি কোনোবাই ভাবিছে, মই আজি এইখন ফাট বিহুৰ মঞ্চৰ পৰা তেওঁলোকক ক'ব খোজো, আপোনালোক ঢকুৱাখনালৈ আহক, ফাট বিহু চাওক। আচল বিহু কি? ফাট বিহু কি? বিহুৰ প্ৰতি মানুহৰ, আমাৰ অসমীয়াৰ তেজে তেজে সোমাই থকা বিহু কাক কয়? বিহুক কেনেকে সন্মান জনাব লাগে? সেই কথাখিনি ঢকুৱাখনাবাসী ৰাইজৰ পৰা আপোনালোকে শিকক। আজি সঁচাকে ঢকুৱাখনাৰ ফাট বিহুত উপস্থিত থাকি মই বহুত গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছোঁ। অসমীয়া এগৰাকী যুৱতী হিচাপে বহুত ভাল লাগিছে। মাজে মাজে এনেকুৱা লাগিছে, ইয়াতে জন্ম নহ'লো কিয়? বহুত ধুনীয়াকে বিহু শিকিলোহেঁতেন। কিন্তু অতি দুখৰ বিষয়, 3-4 বছৰ বয়সত যেতিয়া মানুহে, ল'ৰা-ছোৱালীয়ে প্ৰথমতে বিহু শিকে, বিভিন্ন কাৰণবশতঃ মই শিকিব নোৱাৰিলোঁ। Donam-penamko dorasupo, odokké gíyéko. Tani, tani, ajjaro tani gíma. Kolon. Make jul je bapna, kapi bon. Kale mo jabor kosto rakong dubek dangkona. Tumo tani kumolo sito tala doye pe. Pin tani mo. Ado to hapung san tola boy je. Lato, lato. Eleng din doye se dorasupo na. Ayo to pamam dia. Ngolu gídungku. Ice cream doying ngolu. Ice cream doying doying na gídungku. Apung ngo dongapto. Buni dongap. Leppe ahop tella dolung kangkubo. Ajjaro tani gímang. Kapo lagan? Kapo, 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 kapo. Nokap kapo lagan? Kapo lagan ipa. Kapolai kape ni ala kiri kolo. Ala kira kangku tama.